Wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Yang sangat mulia, nyoe mandum nyang ka hadir nyang na di kamoe dan seluruh para tamu undangan. Langsung mantong nyoe tentang yang pertama sekali, generasi geutanyoe yang menghabiskan waktu di rumoh sikula. Nyoe khusus nyoe mungkin ke Dewan Tarap. Dari rumoh sikula, poh 7 geujak sikula sampai poh 2, na nyang sampai poh 4. Nah, mungkin nyoe Bapak DPRK jeuet nyoe peugah kanun bacut tentang penerapan jeuem sikula. Jadi, bék le that jeuem sikula ngon jeuem beuet. Artinya di guru geujok PR. Jadi, nyoe bék na lé PR keu aneuk miet. Jadi, di rumoh sikula keu masalah sikula, di rumoh pih masalah sikula. Nyoe mungkin harus tapeugah, harus adil. Agama dengan sikula beusama. Jadi, bék bih le that bih watée tentang sikula, tapi agama ubeuek. Karena peujeuet, aneuk miet watée malam nyan meukarat jiwoe. Peujeuet awai that kawoe nyan, ilôn PR gohlom lheueh. Jadi nyan nyoe pak adak jeuet, tanyoe di Dewan Dara harus taduek dengan komite-komite nyang na di Dewan Dara, supaya di rumoh sikula bék na lé geujok PR. Karena le that bih watée ka di rumoh sikula. Ha, nyan nyang pertama. Yang kedua, tentang narkoba. Mungkin ureuëng narkoba nyoe bukan harus dibinasakan, tetapi harus dibina. Yang pertama, bék takirém bak penjara, tapi takirémlah bak penjara suci. Takirém u dayah, mungkin tapeugét saboh wadah di Dewan Dara atau di Aceh atau di Aceh Utara, untuk tabina ureuëng nyan di saat geuteubiet dari nan menjadi guru ureuëng nyan. Jadi, meunyoe geutamong lam penjara, geuteubiet dari deh menjadi bahaya cit. Digabong lom dengan rakan-rakan nyang na di gampông, akan lagée sot lom. Ha, nyan adak jeuet, Bapak, neupeugét saboh kanun, tanyoe beuna saboh tampungan khusus kepada pemakai narkoba nyang na di Aceh atau di Dewan Dara atau Aceh Utara. Ureuëng nyan beuna saboh, peue kheun, saboh pendidikan khusus agama. Ha, beuna guru-guru dayah di dalam. Jadi, beuna ureuëng seumeubeuet. Ha, bék takurong leubeh. Jadi, taculok atra gét-gét. Taculok atra gét-gét, taculok atra gét-gét. Mungkin deungon na meutujoh thon lam dayah, geudeungoe masalah-masalah agama sabe, ureuëng nyan akan berubah. Mungkin oh noe mada bak ulôn tuan, leubeh dahulu lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima